Aljanibu saani, yar go kaseeti hinkante di jare hinkante di kuna. Saari yar kay jare lawal di kuna ne ka har ganda di, nda yagaw di ciini, ganda di hay di ka ga a beena go, ne a gi hã di go mere. Wa ma sifatu zalika sura, haray go hã ni Muhammad. Ma ya ti yagaw wo di binde sifa di, yagaw di ka beene ndurɲa hayo go. Ma ya ti ga sifa di. Qala lahu 440 qarnan. A har a se aw may ce 4, me aw may hilli 40. Wa 40 sanaman, aw may junga 40. Ra'suhu bil mashriqi wa zanbuhu bil maghrib. Yagaw di boŋo di go woyna, do di ka woyna diw jay. Nga wane feena di go do di ka woyna diw kam. Wa masiratu ma bayna qarnin min qurunihi 50000 sanatin. Me da ni hun yagaw di hilli fo do, hanno ka to hilli fo do. Wo di sawar nda jiiri 50000 dira. Qala sadaqta ya Muhammadu, fa akhbirni ma tahta as-sakhrati allati alayha as-sur. Ma har ay se hala mere, yagaw di kaw kay tondi di beene, ma go tondi di binde cire. Qala tahtaha jabalun yuqalu lahu Su'ud. A har tondi wo di cire. Tondi di ka ga yagaw di kay, hay di ka go ga cire, tondi go do ti ka se i go har Su'udu. Qala wa liman a'adda zalika al-jabal yawm al-qiyamati. A har a se may ya se Irkoy jisi wo di tondi di kay di hane. Qala li ahli. A har ga jahannamiijo do ya may wo di tondi di. Yas'aduhu al-mushrikuna fi an-nari. A har wo di ya ga jahannamiijo do ceferdiyo. I go jigi fi muddati 50000 sanati, jiiri 50000. Hatta iza balagu a'la nafadahum al-jabal. I hay Irkoy go har kala i ma jigi a ga. Boro kulu kaŋ bun ka huru jahannam, Irkoy gar kala a ma jigi wo di tondi di beene. No jigi jiiri 50000 no koy beene muso. Saa ka hari ni koy to beene jina tondi di ma du ka seeti ni koy. Fa yatasaqaduna ila asfal, i kam ka ka ganda. Wa yushabuna ala wujuhihim, i ma kurrugu, malayka di ma kurrugu i ga waajibo do beene. Irkoy ma mooru yar jahannam huro beene. Qala sadaqta ya Muhammad, fa akhbirni ma tahta zalika al-jabal. A har wo di tondi di binde ma go ga cire. Qala ardun, a har ganda go do di. Wa ma ismuha, a har a se ma ya ti wo di ganda di maa di. A har a se do ti a se i go har Hawiyatu. Jahannam di ka ti Hawiya. Wa ma tahtaha, a har ma go wo di binde cire. Qala bahrun. A har isa ya go wo di mo cire. A har ma ti wo di maa. A har i go har a se Sahilu. Hanni har cimo Muhammad. Qala fama tahta zalika al-bahr. A har wo di isa di binde ma go ga cire. Qala ardun, a har wo di mo ti ganda. Qala wa ma ismuha? Qala Na'ima. A har i go har wo di se Na'imatu. Qala wa ma tahtaha? A har ma go Na'imatu binde cire. Qala bahrun, a har isa. A har wa ma ismuhu? Ma ti wo di maa? Qala Zakhiru. A har ma har hay ka ton, i go har a se Zakhira. A har wa ma go wo di binde cire, a har ganda go do di. A har ma ti ga maa, a har i go har a se Fasihatu, hay ka go yilwa. Qala fa sif li ya Muhammadu tilka al-ard. A har a se ganda wo di go, ma sifa ay se misa di ka ga alhaali do go nda. Fa qala sallallahu alayhi wa sallam, ya ibnu Salam, hiya ardun bayda kas-sams wa rihuha kal-misk. A har wo di ti ganda koray far, ka go ma har muso ka woyne mo wo go. Ga hew di go ma har misiku lati koro. Wa dawuha kal-gamar, ga noora di go ma har handu. Wa nabatuha kaz-za'farani, hey ga jey hay di go ma har za'farani. Za'farani wo, aljanna ti sifandi, haya boro sifandi kulu za'farani go tuuri wo di kuna me. Yuhsaru alayha al-muttaquna yawma al-qiyamati. Har wo ganda wo ga ya ti hay di ka ga i go ma ra Irkoy hamburey koy di suba. Waati ganda di ka Irkoy na bay ka hoola ga. Wo gando ya i ka. Mo hamsiri ka Irkoy hayo matu badiru larda gayra larda. Ayyo. Irkoy har handi di ka ganda baarundi ka ka ganda di. Wo ganda wo ya i baaru, wo ya ga tundi ka dam suba me. Anti wo gando ka ga yar gono me. Qala sadaqta ya Muhammad, fa akhbirni ma tahta tilka al-ard, ganda wo binde, ma ya go wo di cire. Qala bahrun, a har isa yaw do ti. A har ma ti isa di maa, ay hari go har a se al-Qamqam. A har ma go isa wo di kuna, qala fihi, qala nun. Ayyo. A har a se nun, wo ti ham. Wo mo ga ka nun wal qalami sura di wo go wo ham wo di ma beene. A har ma se, ma ti ham di ma ti ka se wo nun. A har a se hutu, a har wo di a si me Arabu ciini kuna nun. Nda hutu, hutu laaram ciini. Qala wa ma ismuhu? Qala Bahmut, a har ma ti ga wane maa, a har ham di ka se i go har Bahmut. Ay, wo da ni hã sorko lasal yo kulu go bay ham di maa di. Qala sadaqta ya Muhammad. A har Muhammadu ni har cimi. Fa sif li al-huta, ma sifa ay se haŋ wo di. Haŋ wo yar bay ka dam ga kaseeti da kuna ka boro ko bay ga maa di haqiiqa di, ka ni si hooma jam ham. Qala ya ibnu Salam, ra'suhu bil mashriqi, har haŋ wo di, ga boŋo di, a go jingar. Wa zanbuhu bil maghribi, ga feena di go woyna kaŋay. Qala fama ala zahrihi, a har ma ya go ham di kunku di beene. Qala al aradi wal bihari waz zulumati wal jibali, har haŋ wo di, ganda wo, isa diyo, kuboy diyo, tondi diyo, nga kulu go ham di jese di beene. Fa qala fama bayna aynayhi, a har ham di ma ya go ga mo hinka nda care game. Qala bayna aynayhi sab'atu abhurin fi kulli bahrin 70,000 madina, a hay isa iyye, ya go hamdi mo hinka nda care game. Isa fo kulu, ngallu 70,000 go a ra. Ngallu fo kulu, 70,000 malikin, malayka 70,000 go a ra. Qaala, fama yaquluuna, har maaya i ma i har. Qaala, yaquluuna, laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Har waya malayka wo kulu ga har. Saadi laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu, wo ti hayno kaŋ a go hinza ka boori alsilaama me ra. A ne har cimi Muhammad, fa akhbirni ma tahtal huutu, ma har ay se haydi kaŋ a go hamdi mo cire. Qaala riihun tahmilul huuta bi iznillah, har hew ga yaw sembu hamdi nda Irkoy wane duŋe. Qaala sadaqta ya Muhammad. Ma tahtar riihu, hew di kaŋ sembu hamdi binde ma go ga cire? Qaala az-zulmatu, a har a se kubay. Qaala fama tahta az-zulmatu, har ma go kubay di binde cire? Qaala as-sara, a har sara wa tahta sara, waati cire. A har ma go tahta sara. Qaala laa ya'lamu zaalika illa Allahu tabaaraka wa ta'aala. A har annamayze kayna ta ga wane bayray di go kayne. Haydi kaŋ go tahta sara, wo ga misa di Irkoy ya ga ye. Qaala sadaqta ya Muhammad. Muhammad ni cim. Fa akhbirni an salaasati riyaad fi dunya. Hunna aljanna min riyaadil janna. A har a se ay go har ma har ay se riyaad. Riyaad da ti kalma hari muso kera har sardiŋe. Nuso ka yu har foyre tan. I hinja kaŋ go nduɲɲa di kuna kaati aljanna wane foyre diyo, waati aljanna sardiŋe. Maati wo diyo? Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, awwaluha Makkata wa saaniha Baytil Maqdis wa saalisuha Yasriba haadihi. A har a se nangu hinja wo no. Sabi nduɲɲa ga kuna ti kala sardiŋe da. A halla waldi ni ti kala Makka. A hari hinkante no ti kala Baytil Muqaddasi, i hinjante no ti kala Madina. Saadi Rawda, boro kulu ga bay a do di kaati. Alkaaba, ga mo ti do di ka go. Baytil Muqaddasi jingirey di mo boro ga bay, wanda koyre di kulu no ti. Saadi wo ti aljanna fenêtre yo. Do ti kala Kaaba go, ma si hã wala nango go tengi nda aljanna. Ne ka Irkoy do kaŋ nda ga jingirey di. Rawda, ma si hã wo di. Baytil Muqaddasi jingirey di, ma si hã wo di. Summa qaala Abdullahi ibn Salam, ya Muhammadun. Summa qaala Abdullahi ibn Salam, ya Muhammad, akhbirni an arba'i muduni min madaa'inil janna fi dunya. A har a se, Muhammadu, ma kabaarayndi ay koyra taaci di kaati koyra do kaŋ go nduɲɲa di kuna kaati aljanna koyra yaŋ. Qaala awwaluha Iramu zaatil imaad, as-saaniyatu al-mansuratu min bilaadil hindi, as-saalisatu Qaysariyatu bi saahili bahri Sham, ar-raabi'atu al-Balqa'u min ardi Arminiya. A har a se koyra hinja wo Irama, ne ka i hari jogo cen. A har wo koyra wo, wo ti ngallu yo, kaati aljanna ngallu yo. Ihinkante Mansuratu, wo go Hindi ganda di kuna. Ihinjante Qaysariyatu, wo go Sam, sahaaba yaŋ ga toone. Itaacinte di Balqa, wo go Arminiyati, ga wane ganda di kuna. Wo ngallu waati ngallu taaci di wo. A har sadaqta ya Muhammad. Fa akhbirni an arba'in manabiril jannati fi dunya. A har a ma har gu se mimbar taaci di kaati aljanna mimbar yo kaŋ go nduɲɲa di kuna. A har a se lawali Qayrawan. Wa hiya Afriqiya, wa si war Afriqiya bil maghribi. Ne ka risala walla fundi. As-saaniyatu, Babul Abwab min Arminiyati. A nangu di kaŋ si war Babul Abwab wo go Arminiyati ganda di kuna. Ihinjante, Ibadun bi ardil Iraq. Nangu di kaŋ si war Ubad wo mo go Iraq ganda di kuna. Itaacinte, Khurasan. Khalfu nahar Jayhuna, wo go nahar Jayhuna wane isa di, ga wane fanda wa si war Khurasan. Wo kulu nda cawkoy da tago bay nangu wo-din. A ne har cimi Muhammad. Fa akhbirni an arba'i mudunin min madaa'ini jahannam fi dunya. Ma har gu se, koyra taaci di kaŋ go nduɲɲa di kaati jahannam koyra. Qaala awwaluha madinatu Fir'awna fi ardi Misra. Fir'awna ngallu di, wo ti jahannam ngallu. Sabi boro million, million di kaŋ bun cefetere koyra di kuna. Wo ti koyra ga wakati jahannam koyra. As-saaniyatu Andakiyatu bi ardi Saam, a har nangu di kaati har Andakiyatu kaŋ go Saam ganda di kuna. Ihinjante bi ardi Sayhan min Arminiyati, nangu di kaŋ si go har Sayhan, wo mo go Arminiyati ganda di kuna. Itaacinte al-madaa'in min al-Iraqi, wo ti koyra kaŋ go Iraqi wane ganda di kuna. A har wo koyra wo ta i no hinka i se i ti jahannam koyra. Qaala sadaqta ya Muhammad. Fa akhbirni an arba'ati anhaarin fi dunya min anhaaril janna. Ay go hã ni han mere, bangu taaci di kaŋ go nduɲɲa di kuna me i ti aljanna bangu yo. Irkoy da har a se ka jam da kala si ga awwaluhum al-Furat, wo fi muduni Saam, har waati Furrata, wo go Saam. Ihinkante di bi ardi Misra, wo wa Naylu, waati isa di kaŋ ra annabi Yusuf fijindi. Ihinjante di naharu Sayhunu, wa naharul Hindi, wo ti Sayhunu Hindi ganda di ya isa no. Itaacinte di Jayhunu, wo bi ardi Balha, wo mo go Balha ganda di go. Balha ne a ti nangu di kaŋ wali bobo diyo go. Qaala sadaqta ya Muhammadu, sabi wali hinka bay ka kubay nda cere. Ayo, Balha wali di ga a kubay nda wali fo. Wali wo-din i fo cere, i hã cere, wo-din hã ga misa fo ya war go, wala alhaali di misa fo ya go. Wo-din a se alhamdulillahi, yo ga alhaali booro ben. Nda Irkoy noogiyo go subur. Aywa, nda noogiyo, nda jemdigiyo, nda noogiyo go saabu Irkoy ga, alhamdulillah. Armisey di a ti war tagganda di wala? Nda Irkoy no woro saabu ga, nda jemdi woro mo woro subur. Armisey di a ti ya tagganda di. Balhamo di a ra se ay jota do giyo kanda di. Misey di a gi hansi di go. Sabi hansi nda du haya, aw ŋa ga, nda jem mo aw kani. Armise fo ya, wali fo di hanga, mise fo ya watta go. A nda giyo ta Irkoy noogiyo, giyo go subandi saari ya giyo no ga boro se. Nda giyo jem, saari ya giyo go saabu Irkoy. Saari wali wo ganda di nda wali fo di ganda di gargan sal hali sifo. Fa akhbirni an shay'in la shay'un, wa an shay'in ba'du shay'un, wa an shay'in la yafna minhu shay'un. A se Muhammadu ay go haani, hay di ka an shay'un la shay'un, hay di ka na ti haya. Wa an shay'in ba'da shay'in, hay di ka jira di ti haya. Wa an shay'in la yafna minhu shay'un, da hay di ka hay kulu si cindi a ra. Wo haya hinja wo ma hargansi. Hay di ka na ti haya, nda hay di ka ga jira di ti haya, nda hay di ka nda haya huna ra, a si ka haya. Qala Ibnu Salami, amma shay'un la shay'un fa hiya ad-dunya. Hay di ka na ti haya, wo ti ndurɲa. Wo na ti haya me, yazhabu na'imuha wa yamutu ahluha. A har ga neema di koy. Mo no ndurɲa no a ka kuna hay di kulu, hay di kulu ma hun ni ga. Ma ka ra ga koy beeri, ma ka almaani koy beeri, kulu ni si guna ma bun hala ma ye ka gariibi koyne. Hay di ka ni may kulu ma neerandi. A sa ndurɲa na ti haya. Waati an shay'un la shay'un. Hay di ka na ti haya. Ndurɲa wandi du ga na ti haya. Hay, wa yamutu ahluha, a har boro kulu ka goro a ra kulu go bun. Wa yukhmadu dawuha, ga korey di ga naray naray di kulu go koy, nda ni huudi cen. Hala boori a ne a ma ni haama ya beena ma ka wurja me. Har saadi wa an shay'un la shay'un, wa har waati ndurɲa. Wa an shay'un ba'du shay'un. A har hay di ka a ti hay di jere. Fa waqfatul khalaiqi fi sa'idin wahidin li hisabi. A har waati jere di. Ne ka taka hay do kulu go ka kay suba. Irkoy go annaka haage. A har waati hay di ka ti hay di jere. Wa amma shay'un la yafna minhu shay'un. A har hay di ka hay kulu si beena kuna. Fa huwa aljannatu, a har waati aljanna. A har wo haya wo hay di wo. Hay di ka na ti haya, hay di ka ga jere di, nda hay di ka hay si beena kuna. La yafna na'imuha. A har aljanna neema di si ben. Wan naru la yanqadi azabuha, jahannamo jukkundi si ben. Qala sadaqta ya Muhammad. Fa akhbirni an jabali Qaf wa ma khalfahu wa ma dunahu. Ay go haani halmere Muhammad. Ma har ay se jabalu Qaf. Tondi wo ko wanga ndurɲa di. Ma go ga banda. Ma si to ga. Irkoy di a se khalfuhu ardun min zahabin, har jabalu Qaf tondi di ko wanga ndurɲa di. Ga banda hay di kaw dooti, a na ti kala ganda ka may di wura, wura koonu no. Wa sab'una ardan min fiddatin, nda ganda 70 ka ti njorfu koray koonu. Wa sab'atu aradin min miskin, nda ganda iyye ka ti misiku koonu. Har wo ganda wo ya go jabalu Qaf. Wo ganda, ganda go dooti ka, ga kulu na ti kala wura koonu, ko bisa ye ndurɲa wo ha, ko bisa ce 70. Wura koonu yo dooti. Ganda go dooti ka ti njorfu koray koonu, ganda go dooti ka ti misiku koonu. Qala fama sukkanu hadhihi al-arad. A har maaya ganda wo binde, maati hay da ko gora kulu. Qala al-malaikatu, har malayke. Qala kam dulu ardin wa kam arduha, har ganda di gi kukudi ti hinne fo, gi wane tafay do ti hinne fo, a har a se ganda di yo kudi ti jiiri jember 10 ra, ga tafay di mo ti mise di. Ganda di ka ra wura go no dira jiiri jember 10 ga ganda di ga kudi, ga tafay di mo ti wo-din, ha kulu a si ton kala muso ka laabo ga kutti wura koonu. Na ya garam si jondi. Qala sadaqta ya Muhammad, fa akhbirni ma wara'u zalika. Har maaya go wo binde banda. Qala hijabun min ar-rih, har jajam yo ka ti hew yo. Qala fama wara'a zalika, har ma go wo-din binde banda. Qala kunfun muhidun bid dunya kulliha. Ayyo, har sa wo-din no ti kala ma har kanfu. Kanfu no ti kala ma har muso ka hay ko jebuni ko wanga ndurɲa di kulu. Har ni har ci Muhammad, ya Muhammad, fa akhbirni an ahli janna. Yakuluna wa yashrabuna, fa kayfa la yabuluna wa la yataqawwaduna. Ay go haani Muhammadun, aljanna je do, i har i ŋwa, i go ɲin. Mais i si har munay, i si lalinda. Hay di ka i ŋwa si fatta. Misa fo wo-din damdi. Wa mislu zalika fi dunya, wala wo-din binde ga cilla go ndurɲa di ra wala. Qala misluhu fi dunya aljaninu alladhi fi batni ummihi yakulu mimma takulu wa yashrabu mimma tashrabu wa la yabuluna wa la yataqawwaduna. Walaw abala aw arasat la tazarranna batna ummuhu. Har a se wo-din taka go, ndi har mana aljanna je do, i ŋwa, i ɲin, mais i si har munay, i si lalinda. Wo-din go wala ndurɲa di ra ne. Har maati wo-din, har jakayna ciina ka go guɲa gunde di kulu. A guna ndurɲa kulu no guna aw har munay, aw lalinda. Ja jaari. Haya saadi ga binde ɲa wo gundo ra aw ŋwa aw ɲin, mais a si lalinda dooti. A handa lalinda ɲa di gunde di kuna, ɲa di gunde di kottu. Wa se jakayna ciina ŋwa ɲa wo gundo kuna sa ka to ka ŋwa aw ɲin mo. Aywa, mais a si lalinda dooti, nda lalinda kulu ɲa di gunde di kottu, mais haŋ ka guna ndurɲa kulu no a gar hala yu ka dumbu ga hime kulu no guna bawlu. Sa nda ɲa di gunde di kottu, la masat ummuhu min tasa'udi bukhari zalika ilayha. Saadi wo-din, i hay di ko ga sisi di ko ka, wo-din wiika. Ɲa di bun, arwaasey muso ya go, arwaasa a di wo ga sifa di go nduɲɲa di ja kuna hanni Hakim Muhammad. Fa akhbirni an ahli jannati ma hiya. A se a ma hargu se aljanna bangudiyo, gaani do ka gaara. Ma yaŋ no? Qala ya ibnu salam min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa khamrin wa ma'in wa asalin musaffa. Wo-din ka Qur'aana di kuna. Kosam di ka si kani waati a si gayyar. Kosam gani ka si hungu gani tere di kuna. Ndoro ka si koy boro gu lakkal di ga. Hari ka ti hari henano nda ayu henano wo no. Arwaati aljanna wane hari do. Hay taaki wo no. Qala sadaqta ya Muhammad. Fa akhbirni, ajamidatun hiya am jariyatun? Wala hay wo binde, i kani i sundu ya wala i jurma hala muso ka ti isa ya? Qala bal jariyatun, hari jur ya, hari koy jur ya. Bisa hena dina wo-din koy kay nangu fo. Na hari kay nangu fo a si dira fay-fay ta nda gay ta na gayyar. Bayna asjarin wa simarin wa riyadin. Harijo mo, i si jur kala tuuri ɲaayo, nda tuuriije, nda sardiŋe, nda care game ya hari wo ga jur. Fa qala hal tanqusu tilka al anharu am tazidu? Hala hari wo di binde, aljanna hari wo binde, aw tonton wala aw nakkasiya? Qala la tanqusu wala tazidu. Har gata si nakkasi, a si tonton. Da ni ɲina kuna a si hun mise di, da ni hay konda kulu aljanna mise di a go. Da haya ya ni ŋa hay di, na ni kosa tuuriije, tuuriije no kosa ga muso, no gari fo di ye do di. Da haya ya ni ŋa muso, ni kamba di huna ra ye mise di ka gu barame. Qala fa hal zalika mislun fi dunya? Har wo di binde may himare dunya wo ra wala? Qala na'am, Irkoy da a se may ya. Amma tanzuru ila al-bihari wa ma yanzilu fiha min al-amtari wa ma yumiddu fiha min al-anhari min munzu khuliqat ila al-ard. A har wala na honno isa diyo wala? Nduɲɲa isa wooyo. Wala na guna gi wala? Baana diyo go jumba i kuna. Nda hay diyo ka i tonton gaani di mo beene callol diyo ko huni kuna. Baati bangu diyo, ja i takandi, hal mere. Wala yusannu fiha ziyadatun wala nuqsan. Me ni si guna i kuna nakkasi, ni si guna i kuna tonton. Isa beeri diyo. Qala sadaqta, ni har cimi ya Muhammad. Qala fa akhbirni bi asma'i anhari janna wa sifatiha. Hala mere go haani, ma har ay se aljanna bangu wooyo gi maadi nda gi sifati. Qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fil jannati nahrun yuqalu lahu al-kawsara. Hala aljanna bangu gaara ka si go har kawsara. Raihatuhu atyab min al-miski al-asfar wal ambari. Har al-kawsara wo ga hewdi. A bisa misiku lati korodi hew kaano, a bisa ambari. Hasba'uha ad-durru wal jawhari wal yaquta. Jingi may do ka gaara hay di ka mélange ga ka yaaru ga. A na di kala jaaman nda jawhari nda al yaquta cirey. Qiyamun min al-lu'lu'i al-abyad wa huwa manzilu awliya'ullahi. A nda luulum yo. Har waati Irkoy wane yilla koy de waliidi yo. Nongo ya tigi jumbu nongo di. Irkoy ma damir wo-di koy de kuna. Qala sadaqta ya Muhammadu. Fa sif li asjari ja, har Muhammad ni har cimi. Sifay se aljanna tuuri diyo. Qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ya ibnu salami fil jannati shajaratun yuqalu laha duba. Har a se Abdullahi ibn Salam. Aljanna di tuuri ɲa go do ti ka si go har duba. Ga lasal di nati kala jaama. Cambal diyo zabara jaddi. Tuuriijo do ka gaara jawhari. Hey, aljanna di sooro saara, hu saara, galle saara, hukkum saara. Ga kulu bara tuuri wo-di ma daŋ a ga bi. Nangu kulu ka ni go aljanna di kuna kulu tuuri ɲa di cambal gaara. Tuuri ɲa di mo beene ya jeene me cambal diyo ka ganda. A ni har cimi. Fa hal fi dunya laha min misl, har wo tuuro binde, ga taka go nduɲɲa wo ra may hima kasinay wa hay ko himanda ga wala? Qala na'am, Irkoy da a go may ya. As-samsu. A se wayna moodi. Nda jay, tushriqu ala biqa'i dunya. Ganda di kulu ya awdu, wala yakhlu min shu'a'iha makanin. Nangu kulu ka ni go nduɲɲa di kuna kulu wayna moodi tooni. A sa di wo-di tuuri mo Irkoy taka ganda. A ni har cimi ya Muhammadu. Fa hal fi jannati rihun, wala aljanna wo binde hew gaara wala? Qala ya ibnu salami rihun wahidun. Har hew follo ko ya go aljanna di kuna. Khuliqat min nurin maktubatun alayha al-hayat wal lazza jannati. Har wo-di hew di. Ga ya annoora di kuna, i hantum huna nda dakam ka aljanna ye do huna nda dakam ya bara i se. Wa yuqalu laha al-baha'u, har hew di wa, i har a se boori. Fa iza istaqa ahlul jannati an yazuru rabbahum fil jannati habbat tilka rih. Saa kulu ka aljanna ye diyo, i way ka koy juure Irkoy, sabida boro huru aljanna kulu no guna Irkoy. A saa di wo-di hew di go tun. Ga yaw tasa gi wane wajigu diyo beene annoora, wan nadata nda cebam cebam waati nari, wa sururu nda ɲaali. Wa tadibu qulubuhum, saa di aljanna ye diyo, Irkoy ma damir wo-di koy diyo kuna. Da borey kulu ka heda kaseeti, Irkoy ma dam gi wo-di koy diyo kuna. Gi bine diyo ga kaanu. Wa yazdaduna nuran ala nurihim, noora di kaara i go, nda hew di ye ka ka annoora di ye ka tonton. Wa tudrabu abwabul jinani, saa di hew di cindi ka kar aljanna hu me diyo. Wa khilaqul masari nda guuru gambu diyo. Wa tusabbihul anharu, saa di metta gaani do kulu go cindi kar subhanallahi. Curo diyo kulu go doonu, tuuri ɲa diyo go doonu. Hey, doonu wo-di, wo-di a si hari ma fayna ne wondiyo. Hay di ka tuuri ɲa fita do da, hay di ka metta har kullu wo yaŋ nda njarka yo nda gitar yo nda hay fo diyo kaanu. A wo diyo yo kaanu. Falaw anna man fi samawati wal ardi qiyaman yastami'una tilka dunya lazzati lamatu jami'a. Hay wo-din doonu diyo, kaŋ aljanna gambu diyo, nda fenêtre diyo, nda tuuri ɲa diyo, fita diyo go doonu. A nda nin duɲɲa wo, ne ya i mundi ga boori diyo se, bargi kulu dakam di ma wiiki. Wa sawqan ila masa'i, bargi kulu ma woy da ga ma ka saba nda ga. Wo-din ya se, i na mundi se wo-din doonu da. Almuso ka boro kulu si woy nda bun. Aljanna ya na doonu da, tuuri fita diyo doonu tan no wiini boŋo. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Suratul Ra'd. Malayka diyo go huro ga beene nda huumiye kulu, yu sallam ga beene haydi ka war subur. Irkoy go hadiise, waati boro ka subur, sabi na mana subur ya ni si hanga Irkoy me. Da mana subur ya mo ni si caw me. Hey, da mana subur nduɲɲa goy do kulu kala ma subur da. Wala Irkoy ya no ho kala ma subur da jina. Fa ni'ma uqba dar, ne hu, neemandi kaati kokor goy ra kaati aljanna, Irkoy ma kokondi ra kono. Daaru sawaabi ga yaati barajindi hu. Qala sadaqta ya Muhammad. Fa akhbirni an ardil jannati ma hiya. Har ma har i se aljanna ganda di maana no. Qala ya ibnu salam, arduha zahabun wa turabuha miskun wa ambarun wa riyaduha durru wal yaquta wa zafarani wa saqfuha arshur rahmani. Saadi aljanna ta yer sifa ga kaseeti fooyo kuna ka bisa. Har saadi aljanna boro kulu si hin ka sifa ga no hala kuna haya da, yaddan wo-din kaseeto ka bisa. Sabi aljanna ganda di ga kuttu wura. Laabu di ti misiku nda ambar. Ga wane farru di, a ti jaama nda yaquta nda zafarani. Hey, hay di ka gum ga arsiyo gum aljanna, al arsiyaati ga gum ti. Anni har cimi ya Muhammad. Fa akhbirni an ta'ami ahlil jannati iza dakhaluha. Amma har gu se aljanna ize diyo ŋa di saaka i hura kuna ma yula wal ka ŋa. Qala yakuluna min kabdil huti allazi yahmilu dunya wal ardi wal jibalu wa ismuhu Bahamut. A hara aljanna ize diyo ndi huru aljanna ma ya yula wal ka ŋa. A hara hay di ka yula wal ka ŋa de ndi huru aljanna. Ham tasa yula wal ka ŋa di. Saadi, yar sorko do i go misa beene. A har ham tasa ya ti hay di ka yula wal ka ŋa aljanna ize di ba hamu, ham wo ka ga nduɲɲa di kurgo. Wo-di ham di tasa di ya Irkoy go yaaren da aljanna ize diyo. Yaadi ham haya boori no no ma. Wa si wara a si wirci. A har ham wo-di ga yo sengu nduɲɲa di, ga ya ga ganda di go, ga ya ga tondi di go. Wa ismuhu ham di ma di Bahamutu. Bahamutu ya filla war se sirri di ka go Bahamutu wane mise di kuna, me anti hay ka go feerindi. Qala sadaqta ya Muhammad, fa akhbirni an ahli janna, kayfa yatasarraf. Ahli janna ize du ma hari se mise faayu bere bere nda. Ma duluhu min shimariha wa adyariha min ajwafihim. A saadi gi wane hay di ka aljanna ize du mise faayu bere bere nda. Hay di ka yu ŋa, ma yakulu min shimar, hay di ka yu ŋa, ga tuuri ize di kuna nda curo diyo, ga go gi gunde di kuna. Hay di ka i ŋa binde si, a si fatta. Laysa yakhruju shay'un min ajwaf, hay fo si fatta. Saadi hay du menna da gi gunde di kuna aw ka sungoy, muso ka misiku ndago. Ar wo-di ya ti hay di ka yu ka aljanna ize hay kulu ka ni ŋa. Kurgo no menna da me, ni si koy har munay, ni si koy lali nda koyna me. Aljanna si na ni faari kono, ni si fi, ni si tufa. Nga kulu Irkoy go hinsa ni da. A wo-di hay di ka. Hey, walaw anna araqa rajulin min ahli jannati muzija bi hadi dunya la udira ma bayna samai. Wallahi, nda boro ka furo aljanna, ga sungoy di tanda sungoy, me a si sungoy, ga sungoy di ndi danga nduɲɲa isa woya, bargi kulu ma ka ma hallati koro. Boro fo ga wane sungoy di. No hungu wala misiku. Ana tini har cimi ya Muhammad. Fa akhbirni an liwa'il hamdi ma sifatuhu wa kam duluhu wa irtifa'uhu. Liwa'ul hamdi darapo di ka Annabi do ga saabu nda Irkoy suba, amma har gusi hay di kaati alwaati to. Amma jingar. Muhammadu ma kabaarey di ay. An liwa'il hamdi ma sifatuhu wa kam duluhu wa irtifa'uhu. Liwa'ul hamdi saabu deesa waldi. Amma har gusi hay di kaati ga wane sifa di, nda hay di kaati ga kuudi, nda hay di kaati ga toowe di, waati hay di ka a hã nda Muhammadu. Liwa'ul hamdi saabu deesa waldi. Wa si war saabu darapo di. Waati hay di ka a hã ganda. Amma har gusi ga sifa di nda ga kuudi, nda ga wane toowe di misa ka a gonda. Qala ya ibnu Salami duluhu 1000 sanatin, a har a se Abdullahi ibnu Salami deesa waldi, ka da Muhammadu ga saabu Irkoy suba, ga kuudi ti jiiri 1000, ga hiɲe do ti alyaquta ciray, nda alyaquta firjo, ga wane kanje do ti njorfu koray, ga wane piisam piisam diyo waati har buysam buysam diyo, wo-di ti annoora. Buysam fo di go jingar, ifo di go woyna kaŋay. Wa salisatu bi wasati dunya, ifo di go nduɲɲa di maaso. Qala sadaqta ya Muhammad. Fa akhbirni an al-asdul maktubat alayhi, amma har gusi sorro do ka hantum di liwa'ul hamdi ga, hay di ka hima ka hantum di ga beene. Wa kam iddatu zalika, wala sorro hinna fo no? Qala salasat asdurin. A ra se sorro hinja no. Al-awwalu bismillahir rahmanir rahim. As-sani alhamdulillahi rabbil alamin. As-salisu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Qala sadaqta, anni har ma ci, har taari wo gi mo gi wirdi go boori. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wo ya ti hayda kaŋ hantum da liwa'ul hamdu bi. Qala fa akhbirni anil jannati wan nari wa ayyuhuma khuliqa qablu. Har Muhammad, ay go hã ni hala mere. Aljanna wo nda jahannam wo, ifo ya lawal ka takandi? Irkoy diya har a se, aljannatu khuliqat qabla an-nari. Har a se kaŋ aljanna ga ya na jahannam ka takandi. No jahannam ya na aljanna ka takandi. Bara la jama ya ma ya na hinne. Sari Irkoy hinne diya wela jukkundi. Hani har ci Muhammadu. Fa akhbirni anil jannati ayna hiya. Aljanna wo ko bara binde man ya go mere? Qala fi as-sama'i as-sabi'a. A har a go beene iyyante di kuna. Wan naru fi takhumul ardi asusuha. Har jahannam di mo go ganda iri se cire. Kaydi hane Irkoy go daŋ ga nangu di ka gu ba. Qala sadaqta ya Muhammad. Fa akhbirni kam lil jannati min babin. Ay go hã ni Muhammadu, ma har ay se aljanna di huume hinne fo ya gaar. Wa kam lin nari min babin. Jahannam di huume hinne fo yaw may? Qala aljannatu samaniyatu abwabin wan naru sab'atu abwabin. Irkoy diya har a se aljanna huume ya hano, jahannam di mo ti huume iyye. Qala wa kam bayna albabi wal babi min aljanna? Abdullahi ibn Salami har a se, aljanna huume ka koy huume hinne fo a ti ga kuudi ka go ga nda care game da ni huru huume no to huume. Qala 1000 sana. Har a se jiiri 1000. Qala wa kam irtifa'uha? Qala 500 am. Wa ala surafatiha saradiqun. Wa min bidanatihi min az-zabarjadi wa ala kulli babin jundun min al-malaikati la yuhsa adaduhum illa Allahu tabaraka wa ta'ala. Har saadi, har jiiri 500 ya ti ga wane toobe di cete di toobe di ka koy. Haydi ka go cete di kanje di wo beene, haydi ka meelandi ka go kuna, haydi kuna ga kuti zabarjadi. Huume fo kulu malaykey wangu jeeyo do di ka boro kulu si bay ga kaabu kaabu daŋ ti Irkoy Taala. Qala fama taquluna tilka almalaikatu? Wo-din har malayka wo binde ma ya i har. Qala yaquluna duba li ahli aljannati wa ma yalquna min an-na'imi wa karamati Allahi ta'ala. Har i har duba aljanna tuuri ɲa beddi bara aljanna je do se. Nda haydi ka i kubay nda anneema kuna aljanna, Irkoy ma daŋ iri wo-din koy do kuna. Nda Irkoy Taala wane beerindi ka go aljanna. Qala fi ayyi al-a'mar wa ayyi sifat yadkhuluna ahlul janna fil janna? Har Muhammad, ay go hã ni. Aljanna izo binde da i huru aljanna, loomur ma ya i go, wala jakayna ciina huru nda muso kaati jakayna, baaliki huru nda gu baaliki, danam huru nda gu danam, wala misa ka, wala sifa fo ya beene i huru aljanna? Qala yadkhulunaha abna'u 33 fi husni Yusuf alayhi salam wa duli Adama wa khuluqi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Har i se aljanna izo di, i huru aljanna suba, jiiri 33. Boro di ka jan hala a du jiiri 200 nduɲɲa wo ra, Irkoy go taka ga daŋ ga jiiri 33 ize. Wo ka bunaw naanu, wo ka ti gunde kamdi, ga kulu go ye jiiri 33 ize. I dem ga annabi Yusufu boori di, saadi annabi Yusufu boori di, wo kulu go bay misa di ka ga boori di gonda. Annabi Adama kaydi kamba me 60. Saadi i daŋ boro se Muhammadu wane tabiya di ga taka boyro di. Muso ya aljanna jowro nda me. Wo-din ya ma ganda se way beeri fo a bay ka ka Irkoy do. A har a ma gaara gu se gumo huru aljanna. Irkoy da mo har a se way jeeni si huru aljanna mo. Irkoy di a go kam kam boro di ga saaya, a go daŋ i se ma har jele jele, me har cimi da gu ga har. Ga jele jele di cimi da har. Way beeri saadi ka gata mo har way beeri si huru aljanna. A fatta aw he. Irkoy da har sahaaba di si ma cow ga ma ka. I cow ga a ka, har guna han ni si huru aljanna fe be, ni si huru ni ti way jeeno. Way jeeno way kulu i we ka taka gi taka taago i dam gi hondi ye jiiri 33 ize. Aljanna ize boro kulu si jan gu care. Ni ɲa, ni kaaga, ni koogo, wala kulu ga sawa jiiri 33. Qala fa sif li ba'du na'imu ahli janna, a du ka Irkoy da se, Abdullahi ibn Salam, Irkoy da sifay se aljanna neema cindi di. Qala inna adna ma fil jannati wa laysa fil jannati daniyun. A har aljanna i ga kayna di me i kayna si aljanna kuna. Law nazara bihi jami'u man fil ardi min al-alami la wasi'ahum. A handa ni aljanna wani kayna di waati wala ga karwasiya i ko. Ka ka ganda di kuna bara ma yilwandi dunya di kulu da'aman wa saraban. Ga i kayna di me wanda potiya i kanda kuna dunya wo kulu wa ŋaara a si jebu a si ben mo. Wa fakihatan da sumba ka tufari wo ka gaara tuuri ye wa qirin da yow yaare. Tuuri ɲa de si sonke, nani kosa gi mo kosa mo si ben gi. Walam yanqus mimma ladayhi shay'un. Hay fo si nakkasi haydi ka go Irkoy nangu. Hey, walaw anna rajulan min aljannati basaqa fil bihari almalihati la azbat. A wanda aljanna ize ya, boro ni ka huru aljanna, Irkoy yaamar a ma ka nduɲɲa wo kuna, a ma tufa geesi hari do kuna, hari hotto woyo, bara hari do ma kaanu. Walaw adla zu'abatan min zu'abihi min as-sama'i ila al-ardi la ghalaba daw'uha daw'u shamsi wa nurul qamari. A handa aljanna ize fo ya fatta, wone pirri di waati woy fo ga wone turdi ka huru aljanna kuna ga turdi a kaana ga nduɲɲa wo kuna. Bara wane narey di, a ma jaale beene di wane narey di, a ma jaale woyne mo di, a ma jaale handu di wane noora di. Qala sadaqta ya Muhammadu, fa sif li al-hurul ayni. Har Muhammadu sifay se wurleyni woy diyo. Qala ya ibnu Salami al-hurul aynu bidun kal-lu'lu'i. Har wurleyni woy aw koray far, a go ma har jaama, masrubatun bi khumratin, mais a go ɲaame-ɲaame nda ciray. Al-yaqutati, kaŋ ti al-yaquta ciray din, al-ahmar. Qala ya Muhammad, sif li an-nar, a hã Muhammad sifa ay se tondi binde. Qala ya ibnu salam, inna an-nar uqida alayha alfa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الثاني, wo ti kaseeti hinkante din, mushrika yaŋ filla war se, ni ka yaŋ har tonka yaŋ may kaseeti wo. Da digiya go mo goy ga mushrika ga jakay na diya sababu kaseeti din ma ka nda kaŋ ti Hammadun Ali Gisaajo. Wo ka yaŋ har war se kaŋ go goro Sahel Aaj. Ay sa di sa'atu rabi'a, mere yar go ler taacinte diya kuna 4 heures cigira. Wa qad mada, 4 heures mo bisa nda bi 31 dagiga, miniti 34. Muso ker filla war se da no me, sa di har mana yar har war se koyo do kulu go may maana, haya kulu kaŋ Irkoy Taala taka ndurɲa din ra kulu haydi go maana Irkoy maaya beene a go. Mar misiri ker filla da mo se tonka ndi faata ga fattandi ga adadu di, 417. Wo koy sawanda Mu'inun Mukarramu. Mu'inun Irkoy maari kaŋ si go hari ya Mu'inun da Mukarramu. Wo ihinko yaŋ da ni koy maara ga ka jete ga hindi di kulu do koy sawanda 417 waati tonka. Mar misiri kaŋ di har Marisi mo, tonka ga maala salli kaŋ si go har Marisi, wo mo yusadafu Muqit, ga mo ga koy sawanda ya Muqitu, 550. Da ni maara ga ma hinka di care ra, i koy sawanda ya Azimu. Azimu na ti kala 1020. Mar muso ka yar har kaseeti lawali kuna 1120 no. Koy sawanda ya Azimu. Ay sa di yar kay kaseeti lawali kuna ne ka yar go saaney di wane ciini di kuna. Sabi kaseeti di ka hay no ka ga wane jow di ka juhe sabi a hun ka hun kudu war ka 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 Sahel Aji kitaabu di. Yar yamma dam ga kaseeti. Ay sa di kaseeti di a gar mo yar mo go ceŋe kuna da yar ko yadda waati cigo yaro taasi misa ka ga mag jow. Da wo di kitaabu di go me koy sawanda kaseeti hinka nda jere. Ya go me koy sawanda, me koy sawanda kaseeti hinja mo da yar kurrundi ciini di. Ay, الجزء الثالث منها معلوم في الهواء تضيء على البحار وعلى ما فيها. Abdullahi ibn Salam hã Irkoy da, wala misa fo a saaney yo jarma jarmandi, ne Irkoy kaseeti lawali kuna. Saaney do jarma jarmandi, a hari jarmandi jarma hinja. Saaney yo hayey go dooti ka mu'allaqun fil hawa'i, i deeki falta so da kuna yaado ra beeno nda gando nda care game. Tudi'u alal bihari wa ala ma fiha. Giya go narayndi isa diyo nda haydo ka go isa diyo kuna. Wo da Irkoy da filla se, a ra se ni sadaqtani har cimi ya Muhammad. Ma balu nujumi tubinu sigaran wa kibaran. Ni maasey go hani Muhammadu saaney wo binde, maasey yu bangay, i no guna yere diyo ciina, jere diyo go beeri. Qala ya ibnu Salami, li anna baynaha wa bayna as-sama'i biharan tudribu ar-riha amwajaha, fayadribu fatabinu sigaran wa kibaran. Wa miqdaru nujumi kullaha wahidun. A ra se Abdullahi ibn Salami se, saaney woyo, li anna baynaha wa bayna samai, ginda beeno nda care game, isa yaw dooti. Isa ya go saaney wo nda beeno nda care game. Isa di hewdi karga wane bondey di. Wo di a se no guna saaney do mere, saayu bangay i ti kayne, saayu bangay i ti woroyo. Isa di yaw daŋ wo di. Saaney do gi wane goddor diyo gi kutti i fo. Waati haydi kaara se, sadaqtani har cimi ya Muhammadu. Fa akhbirni kam bayna as-sama'i wal ardi min ar-rih. A ra ma hargu se haydi ka go beeno nda gando nda care game hew, hew hinne ka go beeno nda gando nda care game. Sabi hew diyo mo beeno nda gando nda care game i go. Qala ya ibnu Salami salasan. الريح العقيم التي أرسلت على قوم عاد، وهي ريح سوداء مظلمة يعذب الله بها من يشاء من أهل النار. A ra se hew diyo hew hinja no. Hew go dooti ka si go har rihil aqimu. Koyra boro lawal diyo har hew gun. Gun no ti kala ma har hay ka si hay. Allati ursilatu ala qawmi Aadi, har waati hew di ka i samba Aadi boro diyo. Ka ti Samuda ganda di. Wa hiya rihun sawda'an, wo ti hew bibi teki. Muzlimatun ka go kuboy. Yu'adhibu Allahu biha man yasha'u min ahli an-nar. Irkoy go jukkundi wo hewo nda boro kulu ka guba jahannami je do kuna suba. Wo hew si wo go doori. Wa rihun ahmarun, har hew go dooti ka ti hew ciray. Yu'adhibu Allahu biha al-kuffara yawma al-qiyamah. Wo di hew di ya Irkoy Taala go jukkundi nda ceferi do kaydi hane. Wa rihu ahli al-ardi, saadi gando mo go may hew. Taghdu fi jawanibiha. Waati hewo ko biya jere do kuna go hewo ko koyna ne ma guna kamba kamba faaru koy to biya bisa guna wo di hew di. Hew di si kay kay nongu fo. Waati hewo ka go ndurɲa di kuna. Walawla tilka ar-rihu la ihtaraqat al-ardu wal jibalu min harri ash-shamsi. A danti hewo ka Irkoy damir se gani gani wo ko cindi ka faaru faaru. Ko koy ko ka. Na muso ka na boro faaru taasu ni kar taasu hewo ka ra yaro faaru. A danti wo di hew di. Baraama gar wayna moodi koroŋ i kukur tondi woyo hala ganda din mo ma kukur. He wo kow dam ya ga hayo kulu go me. Ni guna hayo kulu kaŋ a go, alhi woyo kow dira, pinaasi woyo kow dira, haro beene, baton wo ga kursi kala he wo ya beene me. Arajo diyo, hiɲe diyo, hay diyo kulu nduɲɲa wane misiri kulu hewo ya beene. Hala a ma ka mobel yo dira gi kulu hew diya beene i go. Da ni ti wo-din hew diya, wayna mo go kukur ganda. Ya mo hono nin da hew kay hay kayna, kulu mo hono misiri ka go. Irkoy Taala ma kalla siri hew diyo misiri kulu. Qala sadaqta ya Muhammad. Wa akhbirni an hamalati al-arsh. Mere go hani Muhammadu ma haray se al-arshi sembu koy diyo. Kam hum saffan? Gi soofu hinne fo no no? Qala 80 saffan minha tuluhu 1000 farsakhin wa arduhu 500 amin ru'usuhum tahta al-arshi wa aqdamuhum tahta al-ardi as-sabi'a. Wa law kana ta'irun yadiru min udhuni ahadihim al-yumna ila al-yusra 1000 sanatin min sinni ad-dunya lam yablughu madda dhalika, wa lahum thiyabun min durrin wa yaqutin, shu'uruhum kaz-za'farani wa ta'amuhum at-tasbihu wa sharabuhum at-tahlilu. Argu hã ganda mere Muhammadu, al-arsi sembu koy diyo, wala soofu hinne fo no no malayka diyo gi soofu du ti hinne fooya? Ari se soofu 70. Soofu diyo kulu mo go sawa nda farsakh. Ga wane ganda di mo ti jiiri 500. Dira ya ti soofu du ganda di gi boŋo diyo, i go al-arsi cire gi ce diyo hala ganda iri se ganda wo-di malayka diyo. Wala curo ko firri nda firri malayka fo haŋa gumo di do. Bara ma dam jiiri 1000 ka garanto haŋa di. Nduɲɲa jiiri do kuna, a si to ga wo-din to. I may darbe ka ti durru yo nda yaquta yo gi hambir yo go ma har zafarani gi ŋa di na ti kala subhanallahi gi ɲindi ti la ilaha illallah waati malaykata me. Wa minha saffun nisfuhu min saljin wa nisfuhu min narin, wa minha saffun nisfuhu ra'dun wa nisfuhu barqun, wa minha saffun nisfuhu min na'in wa nisfuhu min madar. Har malayka soofu yo go al-arsi, jere fo do ti marmallu, jere fo do ti tow, wo mo si kukur cere, i si menne cere. Malayka go do ti ka jere fo do ti taram, jere fo do ti melew. Malayka go do ti jere fo do ti hari, jere fo do ti konkoro. Wa minha saffun nisfuhu min ma'in wa nisfuhu min rihin. Malayka go do ti jere fo do ti hew, jere fo do ti hari. Qala sadaqta ya Muhammad, har Muhammadu ni har cimi. Fa akhbirni an ta'irin laysa lahu fi as-sama'i malja'an wala fi al-ardi ma'wa, wa ma huwa? Muhammad ay go hani. Hala i se curo di ka go nduɲɲa metta i fura ga ya masala 1400 nda masala 4 ya te ay di ka Khaybar al-Yahudi do mara ka i no Abdullahi ibn Salam se, a ma ka fura Irkoy da waati kaseeti wo wane sababu di ka jamar do ka go goro Sahel aji ka si go har kuddu wari hari madam geso wo di kaseeti. Insha Allah mo kaseeti to yarga kitaabu di sambo kitaabu di ka ka yar yamma jow kitaabu yamma dam geso kaseeti nda Irkoy yadda mo kaseeti di go jow ndi jow boyro mo koyra boro kulu ka yadda ka mo go kulu go faham insha Allah Irkoy ma tonton gonda kulu se faham. Me hal mere go hani ma haray se curo di ka, a go beene di kuna. Malja a si may beene di kuna nangu kulu ka gu jeesu. Curo wo-di muraadu cindi curo muraadu kala haydi ka a si gi fahamdi de curo wo-di si may nangu ka gu jumbu beeno ra, a si may gando ra nangu ka gu jumbu. Wo-di curo da ma har ga gusi. Qala tilka hayyatun bidun, ara se wo-din no ti kala gondi koreyo. A'rafuha ka a'rafil khayli, i gi wane jokoti di go mar muso ka ti bari jesengu wo. Tabiru fil jawwi gi mo, i si kandi tondi kala falta so ya kuna ala aznabiha gi feena diyo beene ya i kandi tondi. Wa tafrahu fil hawa'i, i ma du ka toro tondi diyo, falta so wo kuna yaado ra, ila yawmil qiyamati, jaama hal kaydi hane. Wo-di gondi diyo, i si jumbu ganda, i si beene, yaado nda cere ga madda i go. Qala sadaqta ya Muhammadu, fa akhbirni an mawludin asaddu min abihi. A har Muhammadu ay go hani, ma haray se ije di ka bisa guba baka may gaabi. Qala ya ibnu salami, zalika alhadidu, har wo na ti kala guuru, muliduhu min alhajari, har guuru wo, a si hun kala tondi ya ra, mo na saadi ka jem lawal jo misiri ka i go, guuru jingi wo da i hina ka dam ga guuru, tondi ya ti guuru, me a guuru di bisa tondi gaabi sabo kayri ga. Wa huwa asaddu min alhajar. Qala sadaqta ya Muhammadu, fa akhbirni an buq'atin asabatha ash-shamsu marratan wahidatan fala ta'udu ila yawmi al-qiyamati ilayha. Qala dhalika al-mawdi'u alladhi aghraqa Allahu fiha Fir'awna falaqa al-bahra wandabaqa alayhi. Har Muhammadu, hal mere ma ay go hani, ma haray se batuma di waati farru di. Ka wayna moodi ce fo ya wayna moodi bay ka fatta a ga. Wayna moodi si ya ka fatta a ga jaama hal kaydi hane, wo-di nangu di han fo ya guna wayna. Man ya ti nangu wo-di? Ara se wo-di na ti kala nangu di ka ra Irkoy Taala yoole Firawna, hano ka Muusa kal qalzamu isa di. Waati fanfalaqa fa kana kullu firqin di. Metta handi ka isa di kottu. Ka Muusa ta bisa, wayna moodi tollo o dooti laabu di. Firawna nda gu jama di huro isa di kafu gi beene. Wo-di isa di si kogo jaama hal kaydi hane. A go Misra wane ganda di kulu. A hanni har cimi. فأخبرني عن بيت له 12 بابا خرج منه 12 عينا ل12 قوما. Araŋ a se a ma hargu se hu di kaŋ may hu me 12. Hu me 12 din mo, hari mo 12 fatta a ra boro 12 se. A ma hargu se wo-din hu di. قال النبي: إن أخي موسى, araŋ a se wo mo ti Annabi Musa da wane kissa di kuna go. Hargu har me di kaŋ ti Annabi Musa. لما جاوز بني إسرائيل البحر, saawa kaŋ Bani Israila dam isa di. ودخل بهم إلى البرية, kaŋ Musa nda g'i dam nda care isa di saawa kaŋ Firawna soyole. Haya, saawa kaŋ i dam isa di, i ye nda hari banda. شكوا إليه العطش, i han Musa se giyo faaru. Sobi meri hun isa di kuna i guru, sobi Musa nda gi na Firawna go nda care. Hay Firawna ta yoole a gar woyota mo fatta i dam hari di. Saadi kaŋ i gay i koy, i han Musa se giyo faaru. فمر بحجر مربع فأوحى الله عز وجل إليه أن اضرب بعصاك الحجر. I ka i to sanda tondi beene ka tondi di go may ma har muso ka kat kaare, waati kanja taaki. Irkoy wahayu Musa ga a ma kar ganda gu tankara di, فضربه موسى, Musa kar tondi wo-din da gu tankara bundu di, فانفجرت منه 12 عينا, tondi di fan di waati a bumbutu ka hun ga kuna hari mo 12. Sabi a ga Bani Israila gi Musa ya boddi mo ti baba hu si 12. ل12 سبطا من إسرائيل, Bani Israila boddi. Baba hu kunda go hari mo, baba hu kunda go hari mo, non ka inye. Har waati wo-di kaani har. Saadi tondi wo-di a misal ganda ma har hu. قال: صدقت. Abdullahi ibn Salam hanni har cimi Muhammad. فأخبرني عن شيء لا من الجن ولا من الإنس ولا من الطير ولا من الوحش أنذر قومه. Muhammadu ma har ay se hay di kaŋ a na ti boro, a na ti jinni, a na ti curo, a na ti a ŋaara. Me hay di har gu boddo se haya me, a hamburndi gu boddo, ma ti wo-di hay di. قال: يا ابن السلام، النملة, har wo ti kondo woy. أنذرت قومها حين قالت: يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Waati hano kaŋ Suleymana go bisa ganda jinni do nda hay di wo go sotu namli kuna. Hay saadi kaŋ kondo di soyna Suleymana go ka, a hargu boddiyo se, قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا. Kondo woy di, sabi kondo woy no no. Har kondo di ko woy di walga ma di go ka yero ka daga nongu nda Irkoy yadda. Ara se, يا أيها النمل, har ya watta kondo yo, ادخلوا مساكنكم, wo hura wor huudiyo kuna. لا يحطمنكم سليمان, ma si koy gandey wor, وجنوده, nda gu wango di, وهم لا يشعرون, ma si gari si bay. Hanni anti gande no Suleymana go beene. Muraadu de kondo di wo ta ka go fara kuna, i ma si guna Suleymana nda gu wango, i go hew yaw kaaru, i ma si koy har a wo ya du dunya, gesi no du dunya gi bina di ma si hasara. Wo-di a se kondo wo beeri wo, a hura, a har kondo di ma huro, i ma si koy guna Suleymana nda gu jama di misiri kaara gi ta go, gi binna di ma si koy hasara gi ta muso kaara gi go. Wo-di anti a sano ma si koy gande gi me Suleymana go beene ya. Haya waati Suleymana jumbu ka, a ha kondo di, wo-di kissa di go nongu di. Mais kitaabu wara ne hiro ka nda ga go gu, ya ma haydi karo tamama janka haydi di. فأخبرني, aya kara se ni har cimi, Muhammad. Mere, mere ma har ay se, عمن أوحى الله إليه من الأرض. A har may ya ti haydi kaŋ ga Irkoy wahayu ka ka ganda di kuna, ganda di kuna. Aya, ganda di kaŋ ga Irkoy wahayu a ma hargu se wo-di. قال: أوحى الله إلى طور سيناء أن يرفع موسى نحو السماء ليأخذ الألواح المتنزلة عليه. A har Duuri Sina a tondi di. Ne kaŋ Irkoy ci nda Musa, Irkoy wahayu wo-di tondi di ga, a har a ma sembu ka koy beene, hala a ma din wala di, kaŋ ga mala di jumbu. Ay sabi tondi di kaŋ Irkoy, hano kaŋ Irkoy har Musa ma ka hala a ma ka din wala wo kaŋ ra hantum a se di kaŋ a zayt lawali kuna go mo, hay do kaŋ Irkoy hantum nda go wane hinay kamba di. Hay wo-di tondi di Irkoy wahayu ka ka ga ma har muso ka wahayu nda Ayu beene. A saadi tondi da har a ma sembu ka ka hala Musa ma hin ka du ga beene alwala di. Har wo tondi wo wahayu dam nda ga. A hanni har cimi. فأخبرني عن مخلوق أوله عود وآخره روح. A har a se Muhammad han mere go haani. Ma har ay se taka haydi kaŋ ga lawal di ni ga sinti di na ti kala bundu. Me ga kokor di ka a ti hunde. قال: ذلك عصا موسى بن عمران عليه السلام، أمره الله أن يلقيه في بيت المقدس. A har a se wo no ti kala Annabi Musa tankar di ne ta kuti Musa wane kissa di. A har Musa tankar di no. Irkoy Taala yaamar a ma werra ga Baytul Muqaddasi, فألقاه, a werra ga. فإذا هي حية تسعى. Ma misali ka ka Qur'an di kuna, Musa gara ka ganda karfo ka go dira. Ay ga binde ti bundu. Waati bundu wo ka du Suwaybu do. Annabi Suwaybu ya te wo ka se Musa koy kuru jiiri ya hari wala ma har jiiri 10. Ka jow ga ije 10 di ka si go har Safura. قال: صدقت يا محمد، فأخبرني عن ثلاثة ذكور لم يولدوا من فحل. A har a ma hargu se, haya hinje di ka, i na hayndi kal haldi kuna waati muraadu day i go dunya di kuna haya hinje di ka si may baba. Araŋ se wo ti annabi Adama, nda Isa bun Maryama, nda kabsu Ismail, nda Ismaila feeji gaaru di ka jumbu ka Jibril yo dam fidawu di ka Ibrahima koosu a no ka na ka koosu ije di. Waati haya har taaci di mara kar, har taaci di ka dira ganda di beene, i si may baba. Wala di day i na takandi mise da i takandi nda. Waati Adama nda Isa nda feeji gaaru di ka i fidawu nda Ismaila. Ara te sadaqtani ya Muhammadu, fa akhbirni an wasati dunya ayyi mawdi'un huwa. Nduɲɲa ya hara gun haga, man ya ti nduɲɲa dira maas. Qala Baytul Maqdis. Ara te Baytul Muqaddas. Nangu di no, ka si go Iran da Iraki wo. Qala kayfa dhalika? Qala anna fihi al-hasar was-sirada wal-minzan. Ar maase, an nangu di ya maradi dam suba. Sirada da pesedi, an ni harci Muhammadu. Fa akhbirni anil fulkil mashhun, ara ma hargu se fulkil mashhun di ka Irkoy har Qur'an di kuna. Ma nono, hi di ka ton. Qala sallallahu alayhi wa sallama, as-sufun al-mabniyat, amma qara'tu fi at-tawrat, wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusrin di, almal mana cowodi yawan. Bal mana cowodi Tawreta kuna, giyo sembu Nuhu, hi beene ka, a ti tonteji koy waati hi ka go may bundu mo har muso ka wala go, sabi hi bundu go mo har wala. Wa dusrin no may tonteji mo. Qala mal alwahu. Ara se maati alwahu di. A tuuri di saqafat dulan alwaha wodi kaari kottu wala di woni bundu di. Wa dusru al masamiru waati pondi di. Wal awaridu min al hadidi waati ponti woyo ko may tafay woyo ka yi hinsa moti ka yi go dam woyo ka sorko yo go kar dodi. Ka yi kangunda kanke di wonde gi ma tana di. Har musa wonon. Qala sadaqta ya Muhammadin fa akhbirni kam kana dulu safinatu Nuh. Ay go hani halmere Nuhu hiidi wala hinna fati ga kuudi. Haka ara se alayhi salam. Wa kana dulu adu misa hinna fati ga tafaydi. Wa irtifa'u hinna fati hiidi wani kuudi ka koy wati ga wan towe di ka ye beene muso. Ga kukudi nda ga gande di nda ga jeeri. Waati ciini di muraadu. Qala Ibnu Salami kana duluhu 300 zira'in. A Nuhu woni kuudi nati kala kamba 300 giya kamba diyo me. Wa arduha 150 zira'an. Ga wone tafaydi moti kamba 150. Wa irtifa'uha 200 zira'in. Ga soobedi ka koy beene, wodi moti kamba 200. Qala sadaqta ya Muhammadu. Fa min ayna rakibaha Nuhu alayhi salam? Ahal saadi man yaati nongo di ka Nuhu huro hiidi kuna. Ganda di kara Nuhu huro hiidi ra man nono. Qala min al Iraq, a har Iraq, ne ka di Saddam Hussein yo doda. Qala wa ayna balaqat? A har man ya hiidi tonda ga binde. A hun Iraq ya a huro hiidi kuna. Man ya hiidi tonda ga? Qala tafat bil baytil atiq asbu'a, hiidi jaw ka ka hala ka to Makka. A wanga do ti yobu timment. Wa bil baytil muqaddas asbu'an, hiidi to Baytul Muqaddas jingireydi, a wanga do ti yobu timmente. Wastawat alal judi, sariya hi judiyu. Tondiri beene. Qala sadaqta ya Muhammad, a hanni har cimi. Fa akhbirni an baytil ma'muri ayna kan. Arama har guse baytil ma'muri hudi kaw beene, man ya bara. Lamma aghraqa Allahu dunya, a har saadi ka Baytul Ma'muri wo, waati nda har alma Kaaba wala hudi ko beene, nda danga Baytul Ma'muri ne wo tundi hu ko beene, nda danga hu henandi mo wo moti Alkaaba. Wala saadi ka ganda di yoole, man ya a bara. Qala lamma aghraqa Allahu dunya rafa'a al-bayt al-haram min al-ardi ila as-sama, waati muradu mo, a muradu ganda Baytul Ma'muri wo hudi ka yamandi nda cen, waati Alkaaba, waati ga cini di muradu. Man ya Alkaaba go sawa ka dunya di kuri yoole. Saba gar Kaaba bara. Nuhu jamara no. Alkaaba bara ja Adama jama. Saadi ka ganda di kuri yoole, man ya Alkaaba huro. Wal ga mo yoole, wal man ya gata koyya. Ara se Alkaaba wo, saadi ka Irkoy Taala yoole ndurɲa di kur. Hudi sembu ndindi ka hun ganda ka ka beene iyyente di ga. Wa min samma samma al baytul ma'mur, wodi a se i hara se baytul ma'mur. Ay wodi a ti huwo ko tengi Alkaaba wo mo. Metti nan wodi malayka di o se, Alkaaba ganda wono mo cendi. Qala sadaqta ya Muhammadu, fa akhbirni an ayna kanat as-sakhrat wa baytul muqaddas waqtu dufan. Ara ma hargu se man ya tondi di go nda baytul muqaddas mo sawo ka dufanu dam. Man ya Alkaaba tondi di nda baytul muqaddas binde. Man ya i go sawo ka ganda di kuri yoole. Qala awda'ahu Allahu azza wa jalla fi badni jabali Abi Qubays. Ay Irkoy Taala a talfi wo tondi di. Tondi wane gunde kuna ka si go har jabali Abi Qubaysi. Jabali Abi Qubaysi wo, ne ka no ni ka Alkaaba, hala ni ka to ne, ne ka si har Aswad, ne ka to ne ka yu har Baabu Ismaila, Ismaila hu meediyo. Tondi wo ka no guna ka hala tuuri ɲa di kay ga cire ne ka ne hanno koy galle do ka, yer koy da guna nduɲɲa tondi beeri fo go dooti, wa si har Jabali Abi Qubaysi. Wo tondi wo ga ya beene, i talfi sanda Alkaaba wane tondi bibidi, nda Baytul Muqaddasi wane tondi di mo. Saawa ka duufa nda hala saawa ka Ibrahima ka cen, saadiya tondi wo di kaati ga, ka har ka ga talfi go ne. Wo tondi wo, hala mere boro ka jigi dooti nda ni ŋa ga beene feeji boŋo, ni boŋo si ye ka dooru koyne hala ma bun. A har muso ya te haydo ka gonda. A har a se ni har cimi ya Muhammad. Fa akhbirni anil mulidi allazi lam yatasabbih abahu wa rubbama asbaha khaluhu aw ammuhu. A har a ma har gu se ije di ka a si hima nda gu baba. Ma a hima nda gu ba kayna, wala a ma hima nda gu hase. Ma ti wo di ije ti, wo ya hã ganda. A har muso ya te a ma har gu se wo di. A har a bo ka ije, a si hima nda gu baba jaati jaati. Mais ma a hima nda gu ba kayna, wala a ma hima nda gu hase, wa ije bisa ka ka dina, ba ije kaw hima nda gu baba jaati jaati da. Bara no a gar ka ma ni ba beeri, wala ni ba kayna, wala ni hase, mais hase ya bisa. A har wa ije bisa ka hima nda. Mo daŋ wo di, a ma gar binde babo jaati ya ka hay ga, a bo a si hima nda gu baba di. Mais da ni guna ga kulu wo ti boro filan tuba. Ma se wo di dam. Aw hã ganda masala guuso guuso da i kow me, waati masala 1400 nda masala 4 ya i kow Tawreeta ra, ka i hari ga ka furo nda Irkoy ize. Nda farga feeri ga giyor seetan, giyo ga yasilim. Nda a na feeri ga mo giyo si yadda hay di ka kanda. Ma ya se wo binde damdi, waati cow giyo al alim wo kaati Abdullahi ibn Salam ga yow yana al yahudu kulu handidi. Ay saadi i hã, a hã ganda wo. A ka hala Madina ya i hã Irkoy da waati kaseeti di wane muraadu di. A har a se hay di ka daŋ wo di. Iza jama'a ar-rajulu imra'atahu, a handa har nda gu wande i to cere wo ma hinjey se me. Fa in ghalabat shahwatu rijal sabi sabi hano no. Inna Allaha la yastahyi min al-haqqi da hay di ka da no. Diina haasum saara saadi hay mo kulu ka go no andamayze faham kulu boro go hima ka du ga. A har saadi, hay di kow ka nda ka ije bisa ka hima nda gu hase wala gu ba kayna wala gu ba beeriyo. A handa har to gu hu koy di. Metta na fa iza ghalabat shahwatu rajulu shahwatu al-mar'ati nda har di ga ya alhawa di bisa ka baw handi di, di na woy di Irkoy waadu ije ma goddorndi. Kharaja al-waladu bi abihi asbaha, ije di fatta handi di gu baba ya bisa ka hima nda. Wa in ghalabat shahwatu al-mar'ati, me nda woy di ya alhawa di bisa ka bow nda kani di kuna handi di. Kharaja al-waladu bi abihi asbaha. Wo mo, nda woy di alhaali di bisa ka bow, wo mo ije di fatta aw hima nda. Wa in ghalabat shahwatu al-mar'ati shahwatu rajuli, me nda woy di alhawa di bisa ka bow di, wo ije di fatta ka aw hima nda ɲa diya asbaha, wo diya bisa ka hima nda. Muso ya har hay di ko sababu. Nda har di alhawa bisa ka bow ni, ije di hima nda baba di. Nda woy di alhawa di bisa ka bow mo, ije di hima nda gu ɲa. Hey, wa in istawaya, nda gi kulu alhawa di wo sawa binde, kharaja shabihan bihima, metta ije wo to no goro, nda ni honno ga ɲa di no guna kuna ɲa di himaray, nda ni honno baba di mo wo di ije mo wo no bay ka baba di ya ije no no. Hey, wa in sabaqat, wo ti nda gi kulu sawa. Wa in sabaqat shahwatu rajulu, kharaja al-waladu bi ammihi asbaha. Me nda har di ga ya alhawa di lawal ka fatta. Di na woy di. Wo mo, ije wo aw hima nda gu ba kayna. Wa in sabaqat shahwatu al-mar'ati, nda woy di mo ga ya alhawa di lawal ka ka. Kana al-waladu bi khali, ije di koy hima nda gu hase. Asbaha. A har muso ya ka nda ka ije wo go hima nda gu hase, wo go hima nda gu baba, wo go hima nda gu ɲa, wo hima nda gu baba. Dalil wo no. Qala sadaqta ya Muhammad, a har Muhammadu ni har cimi. Hal yu'adhibu Allahu khalqahu bila hujjatin, a har ay go hã ni hala mere Muhammadu, taka hayo binde suba, Irkoy Taala go hujja gi, a go jukkundi gi bilanti hujja kulu wane. Qala ma'adha Allah, a har mo de. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala malikun adilun la jawra fi qada'ihi. A har Irkoy, a na ti kala kokoyndi kaw laadir, ga ciiti di tooɲa kulu si a ra. A si laajaaba boro kulu kala a ma gar hujja beene, hujja ma kay ni ga, a ma hã ni hala ma ka kay kak. Qala sadaqta ya Muhammadu, fa akhbirni an atfalil mushrikina ayna yakununa fil jannati hum am fin nar. A har ay go hã ni hala mere Muhammadu, cefariije wo yo kow bun binde, ja i ti jamayre yo. I naanu ya a bun, cefar ka hay gu ije, ja a go naanu ije di bun. Wala ije wo binde, aljanna yaw huro, wala tow yaw huro yo. Qala ya ibnu Salami, Allahu awla bihim. A har i se Irkoy yo hima nda wo-din wane mise di. Iza kana yawmul qiyamati wa jama'a Allahu al-khalqa li fasli al-qada'i, amara Allahu ta'ala bi atfali mushrikina fa yu'tu bihim. A har saa kulu ka kaydi hane ka, Irkoy Taala yaamar a mara taka hay do kulu hala gu ma sarre yaŋ nda care game. Boro ka jay, boro ka tangari, boro ka kam, boro ka nambar, hay di kulu go ka feeri suba. Haydo ka ni jay, ni mo kulu no lenga ga ka me nda derba ya ni day, wo ka ti darapo. Nda farka ya ni jay, nda farka 10 ya ni jay, ni hunandi kuna. I farka fo kulu, i dam ga hay ko bisa tonka nda gundam nda care game beeri. No lenga game. Li fasli qada'i. Amara Allahu ta'ala bi atfali muslimin. Sa ka ye ko har wo do kulu ma ka kay. Merata, i yaamar jamay ciine do ka ti ceferdiyo, i hari ma ka. Fa yaqulu lahum azza wa jalla: ibadi wa abna ibadi wa ima'i, man rabbukum wa ma dinukum? Jamay ciine wo ka bun ka cefertaray di kuna. Irkoy go hari se. Ya ay tamyo, ya ay tam ijeyo, ya ay koŋŋoyo, ya ay koŋŋo ijeyo, man rabbukum wa ma dinukum? May ya ti war koy di, ma ti war addiina di? Wa ma amalukum, ma ya ti war wane goy di? Fa yaquluna: Allahumma anta rabbuna wa anta khaliquna, wa lam naku safihan wa amatan, wa lam naj'al lana sinnatan nantiqu biha, wa la uqulan ta'qilu biha, wa la quwwatan fil a'da'i ta'budu biha, wa la ilma lana illa ma allamtana. I ma har Irkoy, ni ya ti Irkoy, ni ya takayar, yaŋ na ti haya fo, ni ya wiiyar. Mana dam iri se jiiri, mana dam iri se deene sako yaŋ ma hin ka ci Irkoy. Yaŋ na may lakkal yo ka iri may nda lakkal, yaŋ na may gaabiyar gaadiyo kuna, ka iri hangani nda, yaŋ na may bayray, kala hay di ka ni bayray yadda Irkoy. Wa yaqulu Allah azza wa jalla, saaji Irkoy ma hari se, fal ana lakum alsinatun wa uqulun wa quwwatun lil harakati fil a'da'i. Haya mere, wo du lakkal kaydi hanante jakay na ciine kaw naanu, wo ka ti beebe di, baaliki jeeno di ka bun, wo ta war kulu go ka sawa no. Hano wo du deene yo war may lakkal, war may gaabi ka war wo hin ka yaskanda. Fa in amartukum ya ibadi bi amrin taf'alunahu, wala mere binde nd'ay yaamar wo nda haya war wo dam ga wal, kaydi hane hano war wo dam ga wal. Fa yaquluna ya ilahana albaraktu wa ta'alayta, laka as-sam'u wa ta'a. I ma har Irkoy, ni ya ti koy di tabaraka ka ni daŋ albarka, ni toowe, laka as-sam'u wa, Irkoy a bara mana yaŋ ma mu hay di ka ni yaamar yaŋ ma hanga. Murna bima asita, ma yaamar yaŋ nda hay di ka ni woy Irkoy. Fa ya'muru Allahu malakan, saaji Irkoy Taala ma du ka yaamar malayka. Fa yajurrunahum jahannama hatta tafuru, malayka di ma ka a ma cindi jahannam da, fa yajurru jahannama, a ma cindi ka soki jahannam di, hatta tafura, wa ya'muru bi atfali mushrikina an yulqu fiha. Da jahannam di funsu muso, hala a cindi ka funsu, hala a fonti. Irkoy go hari hay metta, ceferiije woyo, i ma werre jo boŋa kuna, i ma huru a ra. A wa hari se, i kulu ma koy huru toodi kuna. Faman kana minhum qad sabaqa fi ilmi Allahi lahu as-sa'adatu alqa bi nafsihi fil hali bila imhali. Sabi meri hari Irkoy se gesi hoga. Hay Irkoy ga di se hay jahannam di malayka di nda funsa gi kulu i ma kam toodi kuna. Haya saadi wo do ka Irkoy ta bay woyo wala nda i beeri. I ka arsilaame i si huru cefertaray di kuna. Woyo taw hanga hay di ka Irkoy yaamar saadi da i werre go boŋo toodi ra. Fatakuna nara alayhi bardan wa salama, i koy kam toodi kuna, toodi koy ka i ga yay nda kallasi. A si to i se mo. Kama kanat misali ka ka Ibrahima mo se, alayhi salam. Wa man sabaqa fi ilmi Allahi lahu saqawatu, me boro wo di ka wala hunu. Aw hanga guba ba cema da ka ti cefertaray da si ya silim. Sabi meri hari Irkoy se gota gun goti jamayre ya. Jona may lakkal, jona hin ka ciini, jona hin ka goy. Haya saadi wo ka Irkoy bay ka nda gawal ka ta ka baalike, cefertaray di da aw ka. Me a bun ja aw naanu. Wamtana'a min al-iqa nafsi, wo koy di nda Irkoy di si ma werre ga boŋo toodi kuna kulu ga ta si yadda. Fa ulaika yattabi'una aba'ahum, har saadi woyo ya ti wo do ko hanga ga baba. Musa Irkoy go ciiti jamari ciine de mo na cere game suba me. Ya musungal jakay na ciina ka bun kuru go huru aljanna tantande. Wa sariyo go do tita. Wo di ka nda a ka baali ko anna ka ka cefer. Musa da aw koy ka suba. Wal firqatul ukhra, saadi groupe jama fo go do ti, yakhrujuna ila al jannati ma'a al mu'minina, wo di jama di, gita i ginda al mu'min do ka nda cere aljanna. Qala sadaqta wa barazta wa bayyanta, ar Muhammad ni har cimi, ni bangayndi, ni bayyandi. Wa azaltu sakku ya Muhammad, Muhammad ni jeeri sika. Fa zidni yaqinan, hal mere ma tontoney se tajoro. Fa akhbirni anil ardi lima summiyat ardan, hal mere Muhammad ay go haani, ma si har gando se ganda. Ganda wo, ma si wara se al ardu. Li annaha ardun yudasu alayha, hay no na kaw taamundi, wa si wara se ganda. Anni har cimi. Qala fa mimma khuliqat, har gando binda, mara takandi ay go haani Muhammad. Har ganda wo takandi zabarjaddi kuna. Har mara zabarjaddi di binda takandi, har wo di takandi mawju kuna, mawju bonde. Har mara wo di binda takandi, har wo di takandi isara, bonde go hun isa ya kuna. Araŋ ne harci Muhammad. Fa kayfa kana zalik? Araŋ misa fo ya wo-din damdi nda? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha azza wa jalla lamma khalaqa amara ar-riha an yadriba al-amwaja ba'daha fi ba'din, fa darabat al-amwaj hatta zahara az-zabdu. A saadi ka Irkoy Taala taka ga, a taka hew, a har hew din ma cindi ka kar care. Hew din cindi ka kar care. Hala bondey ya fatta. Bondey din mo kuna kufu fatta. Fa amarahu an yajtami'a, a har kufu din ma mara, kufu wo koy fatta bondey din kuna ka go a ma har saafun saafundi. Fajtama'a, wo-din ya mara, summa amarahu an yalina, Irkoy har a se a ma baanu, falana, a baanu. Summa amarahu an ya'tadila, a har a se a ma sawa, fa sawa. Aywa, summa amarahu an yanmida, a har a se a ma sundu, a sundu. Fa sadahaha ardan, a du ka daaru ga ka ganda. Gando mo na hun kala isa ya kuna. Wa maddaha, a daaru ga. Qala sadaqta ya Muhammadu, fa akhbirni bihi amsakaha, a har a ma hargu se ganda din binde, ma yaw kamba ka. Qala bi jabali Qafil muhit, a har tondi di koy wanga duɲɲa di, wo tondo ya i kandi ganda di beena, waati tondi do mo wane muraadu di. Ga ya go ganda di beena ka sabi gando gamo go ma isa ya muso koy yingi yingi saadi. Saadi tondi wo ya ka i dam jabal Qaf ga ya go duɲɲa di kulu me di beena ka din ganda di. Wa aslu awtadil ardi, har saadi wo-di ga ya ti ganda di wane tonteeji lasal. Allati nahnu alayha, gando ka beena yar goota. A hanni harci mo Muhammad. Akhbirni ma tahtaha, ganda wo ka ga yar go binde, ma go ga cire. Qala tahtaha surun, a har yagaw. Yaga laabu di mo go. Wa suru ala sakharatin, yagaw di mo go tondi beene.